mayambu ahanbamaktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasisu akhoi mayamgidamaktani haidana full horror story ama puduna laksari wari asi lithokjarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga lekhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasade bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhakni Pare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming ahingba sapu khaba ningthamthagi numit taramdagi matamni mahaki waja maiba koyenbagi manakta lai khaba nauna maiba tamkhacharakliba maiba amakhakni mahak maiba tamli haibasi kanagumba amata laikai sigi mi khudimakna khangba nate koyenbagi manakta asum lai khaba su nongma nongmagi asum haiba hengalaklabani asumna koyenbagi yumde hek yoba matamda koyenba su mathanta khakta leibani thangnaba laikaidani koyenbagi laikai sina oja asumna kawi koyenbana imungdagi khaba nang labra oja ai laksare oja karo asi hairaga koyenba mahaksu manungdagi lawrakpani khaba su prap kakhalai aduga mangolda thariba phak aduda khaba phamthare koyemba mahaksu tapna tholai oja daisi ngasi se kari gumba amata haijage haidana lakpani oja ha kari wahai haige hairibano ibungo tamba lakpana tabro na oja tamsu tamgaduri bani aduga ojaga yamna luraba wafam amata wari watai sanasira haidana ojaga sum khanjariba hayu nang na kari wafam matang da wari sananingiba hayu nang oja koyenba leiriba sidei asumna koyembana hairakpa matamda khabana oja aisi oja da kari gumba mata nahan khai ka tambada manadaba kari gumba mata oja da gi aisi oja da ni kya haidana khaba nangi se lai sanabagi mantra muktang takpiu haidana hairakadoribra hoi oja madumang naino oja da haigi haidana wakhal khalaga laibasi oja lai phattaba sanaba haibasi masi yamna lubani karigumba masina heudaba taragadi phattanungda tholakpa matamda khudong thiba thokadoribani yengo mamang thakki matamda aibu takpi tambirakpa ojado mana lai phattaba sanaribani haidana sanabada lai phattaba sanabadugi mahi kona thangda phaba amata oikhide aisu marak ama lai phattaba sanaribani haidana tawrami lai phattaba sanaribado kona thangdadi aphaba amata oikhide ko ado oja na tekta kaidana leiribasidi oja tekta kaidana leibasidi sieng leibagini masik pak hekta thokpa nati ado oja aidi oja da muktangdi asigumbagi thabak asi tamhangi haidana oja da lakpani oja tambabudi kasu kaiba leiti adubu taseng na sanagi haina khallabadi masigi thabak asi pak taraina tung koina chattabani ko ado oja yamna luba sanadragasu khara khajik laiba mongda sanabadi yaroidra oja khara khajik laiba hairibasi sanabada khara khajik loisimba laiba dukni tamba matamdadi kaya hena thudokna laiba makti oide adoja ojan haribasi karamba matang thoi kadoribano oja haigi mana taro angang phattaba sanaba haibadi sikraba angang phattabado sanabado maduna kharadi lai tawadabu mahaksi sanabada kirabadi sigi matang sidasu laikai gi miyam singna khangnaraklabadi afaba ama toiroi doribani oja ado hairibo afam sibo oja aibu khaba lai phattaba sanaba haibasi hiram khudimakta afaba ama toidabani adubu nangna sanaragani haidana saphek yungna leplabanina oja su tangai phadana takpa taredana oja adu oja na sida lui hairibasibo hai khaba parabasu phatrabasu yengo aikoigi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯣ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯄꯥꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯌꯦꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯃꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯃꯥꯏꯁꯤꯃ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯃꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯛꯀꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯕꯣꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯏꯊꯩ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ, ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ? ꯈꯥꯕ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯩꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯁꯤꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕꯗꯨꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ, ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ, ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯕꯤ, ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯔꯕꯤꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅ ꯐꯠꯂꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯔꯠꯇ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯔꯠꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯣꯟꯁꯨ パイꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯒꯤꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇ
ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯕꯤꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ, ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ, ꯀꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯕ, ꯔꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯔꯠꯅ "ꯑꯩ ꯈꯥꯕ, ꯈꯥꯕ!" ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ "ꯏꯄꯜ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯄꯜ?" "ꯈꯥꯕ, ꯅꯇꯩꯃ ꯀꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯄꯜ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯅꯇꯩꯃꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ ꯏꯄꯜ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯥ?" "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ, ꯄꯥꯎ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ." "ꯏꯄꯜ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯄꯜ." "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯧꯒꯅꯤꯗꯣ? ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯜ, ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯄꯜ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯔꯠꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ." "ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯔꯦꯗ, ꯈꯥꯕ, ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯩꯁ, ꯑꯩꯅꯒ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯥ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯤ, ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯔꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯃꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ, ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯔꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯛꯄꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯅ "ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ "ꯃꯕꯨꯛꯁꯤ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ?" "ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ?" "ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ, ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯀꯞꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯐꯔꯦꯁꯤ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯅ "ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯈꯥꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ. ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤꯗ."
Sumang matol asida insang mana masing hekpa yabra leibra haidana yengge haidana si tholakpani. Tamo angang asi kapa khotpaga handa marakti ita ta khidreda. Ngarang na handagi kapa su kap khidre aduga natai magai ga sima thayam na sarabani. Phare khaba nayamba sa thokige. Hoi tamo. Asi hairaga khaba do dumak lehore. Khaba su mathamoi de nok phet tawi. Makhoi na sakhiba matam maduda. Khaba na angang asi sirabadi onthona nungai khranida. Aina khanjariba pumnamak si asumna khaba mahaksu prap sanghori imungda. Ngai haktanggi matungda hospital yaure. Rabi amadi mahaki nupi Kabita na. As angang asigi kusukumela si yengbado onthona nungai rakidreda. Doctor de yengaga khangba haibaduni. Yeng asi phajana. Asi hairaga doctor lakpa ngairi. Doctor lakpa ngaina angang asigi masak mawang asi sum kaigumba ama toksilakli. Kusukumela si muksuk musilaklaga angang asigi masapumba si musuk musilaklabani. Khabada tabro angang asi sor humbaga loina lepkhrabra karigumba ama tawre. Angang asya. Asi hairaga Rabina yengba matamda angang asigi sor humba loina punglep-lepkhre. Rabi masase pakhalakle. Doctor lakpa ngaiba matamda ngaibado yaraktre. Rabina ngaiko. Ay asoi phawbada doctor ama kaurokige aduga amutang yenghansi. Doctor ama kauksilakle Rabina. Aduga angang asi yenghanba matamda angang asi siraga purakle haidana hairakhi. Asumna hairakpa matamda Rabi amadi Kabita masa pumba swai laukhi. Kabitana karino hairibasibo yumdagi porakpadadi angang asi kasu thoina mata tawkhidabani adubu sida yawba matamda. Asumna Kabita yamna kapi. Masa hanba phangba go sile. Madugi sumathakta angang asi makhoina su sahi ani hum phangudraba matungda ahanba oina phangjabaga yamna haraujabani. Adubu pailiti. Angang asi sumapunsi tialo haidana tamkhraba male. Asumna angang asi ngihaktangi matungda hospital dagi putharakle. Tasengna hairabada Kabita angang asi basi pamningde. Rabina pamduna kaptana putharakle. Angang asi basigi masak asi musin hekta mukhre. Angang asi ngasai pukhalakpa matamda amadi makhoina pukhatringai matamda angang asigi kusukumela si yamna phajai haidana Kabita na kaptana pauk tambani. Asumna ngihaktangi matungda Kabita amadi Rabi mayumda yaurakle. Mayumda hek yaubaga mapa Sarata supawadu tami. Sarat ok khongpa makai kapi. Sarat na kapagi makhola si tarakpa matamda khaba amadi khabagi mama mabani na karigumba khonjel khara tai thangnabagi yum masida kappa laubagi khonjel khara tai haidana khabagi mama na hairakpani. Khabana ima thangnabagi sida kapibasi aina sum khanbada angang adu laitabaga yauraba jala. Ibungo haipitang tholaga yengusira ima isa. Hoi ima haipitang tholaga yengusi. Asi haidana mama masani do prap lakle. Thangnabagi yum masida asuki matik yamna hauna kappa laubagi khonjel adu taraklaba matamda khabadi masasya sum singnarakle. Mama masani mak prap sanglaba matamda kaidauba yauragi haidana yengi. Sarat Kabita amadi Rabi kapi. Kabita gi manakta khabagi mama prap sangsili aduga sumna themi. Bema nangdi yam hena kapuranu yare. Isusi pharabasu phatrabasu ma aikhoigi irakta kuina tilakanu haidana tamkhrabani. Nangdi I nauribani. Asumna kappa matamda Kabita suma sasi khanglakpa ngamdaba maramna hekta ok khongna kapthorakle. Ngai haktanggi matungda Kabita mahaki masasi wantha laknarakle. Kabita gi mong matawsing asida lairiba mayam masisu wanaba haibado oire. Asumna ngihaktangi matungda angang asi laikagi miyoi khara laklaga masi phumnaba haidana makhoi mayam masisu wa kaino khara hainarakle. Mai changdriba angang di phunggadoribani. Adubu numit asi thangju numisu oi. Angang asina pokpo numisu thangju oiba aduga siba numit asisu thangju oiba. Khabadi masasi mathamoi manungda haraubanadi loire.
Mapal thongda mahaki masasi nungaitaba sajarabasu thamoi manungda mahaksu lai phattaba sanabagidamakta angang asi yamna phare haidana mahaksu khallaga yamna harawi mathamoi manungdadi yamna harauribani mapal thongda utragasu asumna laikai gi miyosing tawraga sapu ahingba amada Rabi amadi khaba mabani pulap lakminare aduga laikai gi lampak masi marum amada mabani si khaba na angang phumnaba haidana ukhul asi tawba horakpani ko masi khara chawtakna tawre aduga amuksu sapu ahingbado kapna Rabi na makhada sapu adu tapna thamle khaba suma sasi nungai taba saraga dumak laibani ngai haktangi matungda Rabi mahakna sumna hairai isa thoi papagi nakta nang amuka halakoko handaki isagi mapoksimadi papagi inakta lakpa ngamdragasu isagi mathang mapokta papagi inakta muka lauko asi hairaga laibaka do khosili kapna Rabina laibaka se khosinba loisilaba matungda satlasi haidana pulap lakminare asumatung hanna khabadi yengi angang phumkiwa jaga adomda mayum yorakle mayum yoraga mahaksi rumai thalujari aduga ngihaktang pothage haidana mahaksi phamungda longna hippani mahakna phamungda hipdingai matamda mama sanglai ibunga sak sanaba tawrasira ima hoi sababudi asilakle adu ima thangnabagi angang laitribasi matau karamna laitribani hage ibunga isu khangdeda nanga sap mane angang asigi kusukumela si mung sup murai hai madudagi angang asi mabuk thau haibasu yaraktraba male aduda hospital da pukhalaga yenguba matamda layong su khangdi hai laitribasi aswan thokpanida asi khalaga mama masa wari watai ngihak sane numidangi matam yorakle kabita mahaki masasi kaptuna dumak lairi kabita gi nupi Rabina si yari si toklo si angang ado ibani gi inakta phaba thabak tawge haidana lakpanati phattaba thabak tawge haidana angang ado lakpani wakhalda ka hena thodokna su khanjiluranu yari si ibani sahi su liba natri ibani mathangda su mayam ama lairi adu erabasu angang ado ahanba phangjabai sani onthona pamukre matau karamna layong asi khangdana siribano haibasi ai isamaksu gyanga amate hek tajadri hoini yari si ibani gi laibakta sumna tho haidana tamkhrabani ado makha tarakpada su ibani kaino wa khara khanaduna angang asi makha tana yaunaba khanasi asi hairaga Rabina mahaki nupi kabita da thiamduna lairi asumdana khaba makuta thang suri ma paiduna lakli aduga mahaki maiba haibadi mahaki waza koyembagi manakta laklabani koyembada hairai oza ngasi sia aikhoigi yumthangnabadagi angang ama sire angang asi mai sangdri adu ozana haiba thabak khudimakto ngasi hekta tawrage khaba nang thabagada tasengna tawrage khalabra hoi oza ai khanjare nang thabagado nangna tawba haitragadi farak amadi takadoribanido fare nangna yamna tawninglagana hek tawtho aina nangwanda pikhiba che maset ado nangna ikhiba che maset ado madugi che maset ado paraga tawgadabani hoi oza ai tawjaragi hai ngaiko angang adudi kari numita poi aduga kamai tawbono angang ado oza angang ado ngasi thangja numita sibani mamangi thangja numita pokpani ha adudi khaba wa fare tawroro namit pudi nang napamba chapek charabani adubu section sajana tawko angang ado laikai gi mangpham haibadi angang aduna phungkiba jaga dagi lauthokpa haibasi laikai gi miyosing thengnarabadi aphanungai ama to oiroido salo section sajana phajana hotnagadabani asi hairaga koyembana mahaki satrada paukta khara su pirakle khaba su harau lai mahakna matam kuina sangnadagi hongna ningjarakpa amadi thunglani khandana mahakse dumak lakpani asumna la aba matamda koyenba mahaki satra oiriba khaba sisu
ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣꯝꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯝ ꯍꯣꯝ ꯂꯥꯎꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯕꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯔꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥ 5ꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥ 5ꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯐꯥꯊꯔꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯕꯗ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯕꯗ꯭ꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯗꯣꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯋꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯥꯁꯤꯅꯕꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ
Hera ngang masa amakak aina sumna hek tawbasibu maiba oiraba aingonda kibasibu haunaribrane napsadaba thabaknida haidana khabado mahaksu kaigumba khara puthorakli khoiruna saba mitam amasu puthorakli aduga ngasai mahakna purakhiba khusasing adusu amamam toina loina lauthorakli madu lauthorakpa matam aduda mahaki tungthangba sarugadomda kanagumba angang amana septha mangonda yengbagum masasi phaurakli khabasu tunghanna mupak yengdi khabana aigi tungthangba saruga sida angang amagi mitamgumna laklibase aisu khangli adubu angang asigi mitam asi aina yengbasu yadrabanina yengdana thabaga se adumak tawragi mana kaidoba ngamkadoriba asumna khaba laisontin sonba horakli laisontin sonba horakpa matamda manakta horiba uwa mayam singasi pere haiba makai khaba tamna kanagumba misak amana yenglakpagumna khabagi masada su phaurakpani khabana ai tamna timu laimu mayam singasina yenglakpagum maigi sada phauраklibasi masi angang asigi thawai noi kadoribani adu oirabadi timu laimu mayam singasi ai sui sada karigumba amata sangba ngamdanaba karigumba kharadi tawpham thokpani angang singasigi thawai asi mathak thangbada lairiba uwa masa mareng singasida koitong tonglaga sanabagumna sanaribani phare mafam jaga asida isu lai sanaribani haidana tawribasi karigumba ima tholaklabadi imanaga khangkhiba thoklabadi asu aphanungai amatadi oiroido asi hairaga mahaksu wakhalda jajat khallaga lai asi sanaba horakpani asumdana yumthangnabada lairiba kabita masa kaina khibagi maisakna kaptana mahaksu ahin khudingi lairibani numittumadi kabita masasi ware haidana potharingai matamdani ahingi matam asida mahaksi mikap thorakli aduga muksu masasi ison thabagumna masasi sok thai kabitana isasi on thona su sok thakreda aibu ngaktang khangasira hoida khanglagida haidana leiringai matamda angang kapagi makholasi law khongduna kapagi makholasi taba horakpani kabita makholadu tarakpa matamda mahaki masasi kithikirum tawrakli haujipu kadai waidagi angang kapagi khonjelno angang kapagi khonjel kadai waidagi haidana kabita su wakhalda jaja yamna khalli asumna leiringai matamda ima aigi sasi amukta pothanbiyu aigi sasi amna wari ima aigi khusa pumba loina pubikhre ima asi haina angang amana maning thonglomda kaplakpani kabita angang kapagi khonjel aduga wa nganglakpagi khonjel adu hektaba matamda kabita mahaki masasi laita phamsu khangdri aduga kisu kirakli kabitana angang kapagi khonjel asidi kadomdagino maning thong lairiba somda natra manida haidana kabita mahaki masasi thak niktuna khangduna leirami asomdana khaba laisontin solaga mahaksu makuta pairiba khoiruna saba mitamado maduda khusasing ase hekta namsilli mahaksu sayeng ama tawgi haidana namsinbani aduga khaba masada su thak nikna asumna su soli ai sakra salo angang mayam sa nakhoi aina kauthokningba matamda kauthokladoribani aduga nakhoina su lamhentu henba yaroi aina sayeng ama tawge khandana ai sui sada masigi thawong ase pamna tawkhibani chalo angang mayam sa salo aina kauninglakpa matamda nakhoi kaurakani nakhoi su lakadabani asi haidana khabado mahaksu nokna lai khurami asumna lai khuramba matang aduda loisilli ngasigi oinadi haidana khaba sakhumlomda sanglagi mahaki kada potharagi haidana sanglakpani adubu thong asi thingjinba yadri khabana hoi thong asi thingjinba yadedana thong asida pallaga lairibasi karino haidana khaba mapalom thangba sarukadomda yengthorakpa matamda mahaki masasi swai laukri mapaladom da kanagumba angang amagi makok asi mahaki thong aduda pallaga thingjinba yadaba oirami khaba masasi khampre khanglaga hais kainu sidia
haidana khabado mahaksu masasi thak thak nikna maibo jarabasu masasi khangprek khangbani khabana hai chalo chalo asuna tali khabana wa masidi yaroi daurina adu oiragadi nang nungaigani haidana khabado mantra swalaga laijiba angang adugi mitam adomda langsilli asumna hek langsingkiba matamda angang adu mami sami oina tapna tapna mangkhre khaba su mahaki ka tamna adu maksang lai aduga somdana kabita gi mahaki masasi thak thak nikpa makhai kirabani kabita na tabro si amukta mikap thopiro si hoi kaidoragi angang kapagi khonjel ama taraklibasi nang butadabro mahaki nupa haibadi kabita gi nupa Ravina hoi kadai wadagi angang kapagi khonjel no aidi karigumba amata tadena tu mamang thangba saruga somsida angang ama yamna kana kapibasidi aduga muksu masilda ima haidana kaubagumna khonjel kharasu taraklibasidi nangdi amata tadabro aidi amata tadi yare si gyan tana tumlo nangi wakhalda jaja ki wakhal yamna khalaba male aigi wakhalda jaja ki wakhal yamna khanba nati tasing na tarakle haiwani nupi tamthana batawrasi hayeng gyan tana hokolaga wari wadai sanarasi ngasidi sasi thabak su khara surubaga wasu yamna wari asi haina leiringai matamda angang amana lapna kapado Ravi su tarakle Ravina sablepi aduga suna swairai hai angang ama yamna lapna kapagum makhol khara taraklibasina karino tu aina haidra angang ama lapna kapagi khonjel khara tai haidana ngai khosi makhol ase mutang phajana muna thakisi asi haidana matai manawani si makhol adu muna tai angang amana marol mari somata khangdaba makhai murum solaga marol mari su kai kaino khara thokpagumna makhoina tarakliba khonjel mayam singa to taba matamda makhoi ani si khara su kiraklabani sidi kanadi tum thana batawrasi natragadi bani si tum thaba yaroi dawri ado ngaikho asigumba khonjel ase tari basi karigino angang ase akhoi gi imungi mini siribado aduna akhoi gi imung manungi mi oibanina akhoi su kaigumba khara tahalakpa male as khangdreda gyamenga mate hektadi asi hainang haktangi matungda matai manaw ani maktum thari nonga laklaba matamda makhoi su masa gi thaba ingkhang tawnaduna magi tawgadaba thabak mayam ama tawnari kabita su phijama tawgi haidana mahaksu imungdagi sarap amadi sapwana singba adu lokthoklaga mahaksu phijama tawgi haidana mahaksu phi adu loina mathang lokthorakpani asumna mahaki kada mapuroi Ravi gi amotpa phi amadi mahaki phi adu lokthoklingai matamda yumyai adomda angang ama noktana sengkhibagi makhol ama tarakpani asumna makhol ase hek tarakpa matamda Ravi gi nupi kabita mamai phatlai thoi adubu kanagumba amata leiramde kabita na hais kaino hojiki makhol adudi aigi wakhal nara natragana karino wakhal noira malida haidana kabita masada ka hena thudona su khanjing khiba tawrudre aduga ngi haktangi matungda kaduda kanagumba amana septha yengbagumna kabita mahaki masada wakhalda jat phaurakle kabita na handa muksu kanano haidana amuksu masasi ingi adubu kanagumba matamu inglamde kabita na ai isasi kaigumba madi tawreda mafam jaga asida tawraiba mayam singa si karino angang adugi thawaido muk lehorabra yum asida muk leiramdabadi onthona su kikreda haidana kabita prap tholakki haidana tawbani phi singa do khandokpa loisilaba matungda mahakna mamai se khanglei leithorakpa matamda angang amana mahaki mamang maktada mami sami yumjau thangba saruk adomda tabit launa sensengkhibado mahaksu uthouri kabita madu uruba matamda mahaki masasi yamna khana lauraga mahakna khandoklamba phi mayam singa do makhada loina hekta thadai kabita na yamna khana laukhibagi khonjel singa sitaba matamda mahaki nupa Ravi prap sangsilai sumangda Ravi gi mapa amadi Ravi yengkon saduna laibani Ravi prap sangsilakpa matamda Ravina
Hey, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? Kabita masasi ungduna dumak lay wa masira matangangdi. Kabita gi tawriba mawng matawsing aduda Ravina si kaidaurage nangbo gyana mukta taro si kaidaurage sige mamang thangba saruga somsida kanagumba ama angang masagumna sida tabi sinsingkiba ama aigi sadu hawi asumna Kabita mahaki masada ki wakhal yamna khallaga hairaklibrا khallaga Ravina haife ingi aduga kanagumba amata lairamdabaduda Ravina yaresi nangi wakhalna keno khara khanjinbaduda oirambasu yai kanamta leitise asingbani hausing ngaktangi mamangda sida kanagumba ama lairamini ado aigi wakhalna oirabra haibasu nati aina mai leithorakpa matamda lairamini asumna Kabitana mahaksu yamna haksinna hairakpa matam aduda mahaki nupa Rabi mahaksu wakhalda jajat khalai ngarangdasu makhol amasu yamna takibani tawraiba mayam pumnamak asi angang asigi thawai asi yum asida lairabra onthokpanida Rabi namuk makhada yengtharakpa matamda Kabitana phi sugani haidana tawribado madu urakle Ravina nangdi sigi phiyam sidi kai gya kaidoga haribano phi sugena tawbani yaro I nauriba nangna phi suba yaro asi ai subirage as aigi phanek phiron su yauribani nungaigadro yaro ye ayani se kayambu kuidaurige maning thonglomda hekta suragadabani nang suna sase kangadaba suwali phi suge haidana tawribado karigino ai wakhalda kesu thadokpa wakhal amata su khanba laiti ado yare se ai su jaruragi hai yaro haiwani se piro ai sururagi asi haidana Kabita mahaki makhada tariba phi mayam singado Ravina khungwatli aduga yena khadomda phi suri Kabita su sakhumlomda mahaksu tumina dumak phamduna leiri sumang matoldana yengkon adu saduna saraswadumak leiri masanu pada kaurai adubu saratna baba ai phi se amta surakhige phi se suba loiraga thorage baba asi hairaga Ravina phi suduna leiringai matamda mahaki tung thangba saruga somsida angang amagi khongji makhol ama taba horakpani Rabi mamaya se phalai thoi adubu kanagumba amata leite Rabi mahaki masasi su ngasai mahaki nupina kaikeno khara hairakpa matam aduda masasi kharadi singnakibani adubu mahaki wakhalda kaigumba amata su khangkiba leitabanina wakhalda ka hena thudokna su khanjiludri asumna phi asi suba loisilaba matamda thaba ingkhang kaikeno sainsang thongduba mayam adu thongdoklei asumdana khaba mahaki mamada sumnairami ma insang ase khusu sidagi hena saningai amata leitrabara ibungo leitre adu ibungo handa maragasi nangna maiba tamlibani haidana koisa chatlaga leiribasi nangbu kai hairagi ima maiba simapung phana budi haitri adubu aina heloi sanaba amadi heloi kokthokpa heloi sangba amadi laigi tingi thok tawba matamda aisu migi sapa khotpasi hairanida ado nangna maiba oribani haidana tawribasi imadi kaya thoina pamkidabani ko nangna haimanbagi asi thakibani ado section sajina taw maiba oire haidana khulaika sida nangaknaru thekatana migi saba tawgadabagi mahutta lai phataboina sana khala abadi nang matamduda ima phate hainuko ima hoi aisu lai phatabasi sanaroigi khalida asumna khaba mamada haijilami khabagi mamasu masanupagi wafam aduda mahaksu adum tumina leiri asuma numidang wairamgi matamni khaba mahaki wazagi manakta lakli waza ko yenbana hoi khaba nang thabak singdo tawrabra waza tawjari waza tawre haibada narai tatlibaduna karigi waza ngarangde angakpa thokdok mayam ama thokre waza ha kari thokdok thokhrabage waza ngarangi numitumadi yamna tamthiba mongda aigi tunga sida ngang mayam ama kappa laubagi khonjel aduga sanaringai matamda yamna kappa laubagi khonjel asi tarakpani waza tawni ado section sajina sanauko ayeng kona thangda laika gi myoising khangla abadi bo parak
ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯀꯤꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔ ꯌꯨꯝꯗ? ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯪꯉꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅꯒ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯔꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯅꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯪꯅꯗꯕꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯐꯥꯎꯏ? ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯐꯥꯎꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝꯒ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯜꯂꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯃꯄꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯧꯇꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯤꯁꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯗ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯦꯅ꯫ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯏꯕꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯡꯏ꯫ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯁꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯇꯔꯥꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯁꯟ ꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯁꯟ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫
Kishansu mahaki konthong yauduna prap changhaure. Sanjitsu prap selakpani. Aduga angang amana mahaki tung thangba sarugodomda siengkhinu hairaga murum sola ga tanarakpado. Sanjit mahaki nakongdasu murum sonduna selaklibado tarakle. Asumna Sanjit mahaksu prap chensilakli. Yumanungda heksanglakpa matamda konthong laijiba maike somda angang amana yamna kanna laudana kaplibado. Sanjitsu taraklabani. Sanjitna sibu siramganida. Konthong thangba sarugo somsida angang ama yamna kanna hekta kappagi makhol ama tarakliba sibu mafam jaga asi angang phumjingkhibaduda mafam jaga asi hekta tamnaba haibado oire. Aidi onthongnasu hainakidreda haidana Sanjit ado mahaksu prap changlaaga imung manunggi mioisingda paoksing ado loina tamle. Maduda Sanjitki mamana asumna swaira'i. Ibungo chathok khothokpa matamda khara yengaga chatlo. Noina sanaribane haidana numit hek tabaga yumda hanjilaibasi imadi onthongna pamkhidre. Farabasu fatrabasu mafam ado angangi phumkhiba jagani. Aduna mafam jagaduda makhoisu hekta phumjillabanina laikai gi angangsing sanafam jaga somsi sanafam jagaga amata leitaba haibado oire. Sanafam jagaduda phumjillabanina laikai gi mioising asi sunumidangi matamda chathok khotokpada kaigumba amadum thengnai haidana hainaribani. Ima mafam jagadu aisu ngasai imanaba kisanga lakminabada aisu yumda yorabadi haidana khara thuna selakpani. Tasengbadi imanaba kisanoida aisi sangsilaka ngihaktang oirabasu lairakpadi yadi yabani. Yare yumda yoraibasi masi yamna pharabani bungo. Asumna Kishan mama masa amadi makhoigi imung manunggi mioising wari watai sanaduna damak lehaure. Ahing thengsilaklaba matamni khaba mahaksu angang masagi mitam ama paiduna mahakna lakle. Aduga mahaki tung thangba saruga somsida kanagumba misaka makatu karan satpagumna laibado khaba suraklabani. Adubu mahak masada nasungba kaya thoina phawbadi tawde. Yana khadomda thorakli mamadi nungaina tumthakringai matamni. Asumna khabana angang amagi mitam ama pairaklaga mahaksu mantra sonbaurakli. Handa mukti mahak sayang amadi tawningli. Handa mukti mahaksu sayang asileka gi mioising chathok khotokpa matamda khara ki akhang nanghalagi haidana mahaksu wakhalda khalakli. Asumna khaba laigi tingi thok tawringai matamda maning thonggi thong ado kabak ngasinduna thanambani. Mama ibeni mahaksu nungaina potharingai matamdani. Ibeni na nungaina potharingai matamda khabagi mama ibeni asi mahaki kangkhala se kanagumba angang masa amana haidorakli. Aduga bubo aigi sasi khusado mukta pibiyo asumna hairakpani. Ibeni mahaki masasi mamangoi kaiboy hairakpa matam aduda swai lauduna mikap thorakli. Asumna mikap thorakpa matamda yum masigi manungda angang mayam amana kaptana aduga musu noktana sienbagi makhola matarakpani. Ibeni makhola do taba matamda masada hainaraktri. Ibungo asumna kaurakpani. Mahakna asumna kaujarabasu masanupa khaba mamit chejet usilaga mahaksu lai khuramlingai matamdani. Mama ibeni na masanupa khabagi kada prap changlai. Adubu kanagumba amata leiramdi. Ish kadai tana sakhaba asi hairaka mama leithorakpa matamda angang ama mahaki mamangda katukaran chatuna lairibadu urakli. Asumna ibeni mahaki masasi kisu kirakli. Masanupa khaba kadom thangba sarugodomda sakrabano hairaga laidana yenglapa matamda maning thonggi thong asi tapna hangdorakli. Ibeni mahaki masamakna sangsang uri. Mapal thangba sarugodomda kanagumba misak amana lai khurambagi mong tawduna makutlona duna lairibado ibeni uri. Asumna ibeni maning thonglomda tholakpa matamda masanupa khaba oirami. Angang kapalaubagi khonjela sele palaitana dumak tarakli. Aduga yumthangnabada lairiba kabita sumikap thorakpa tanza oirubana yamna hauna tarakli. Asumna tawduna lairingai matamda kabita mahaki yum manung asi angang mayam amana question senduna kapalaubagi khonjel. Aduga lairiba pose mayam singa sima khada loina hekta tarakpagumna makhol kharasu tarakpani. Sharatna hai nupa masa tawriba mela mayam sibu karino ne tawriba sibo yum manung asida angang kapalaubagi khonjel asi
hekta lepa leitana tarakle. Asibu matau karamna tauribano. Asumna Rabi su prap haugalakpani. Rabi haugalak matamda tauriba pumnamak singasi karino haidana mahaksu masada zaza yamna khali. Paba, angang kapagi khonjela si aisu khangdi kamaina makhol singasi taraklibano. Asumna haiba matamda Sharatna angang kapibase angang adugi thawaidu sida lairabra maiba amadi kauraga yenghanbanadi phabani do. Paba, nongalagoina yengasi paba. Tanja sida maning thonggi thongodo tapna hangdoraklei. Asumna Kabita mahaki masasisu phamungduda tubak tuphai challaga mahaki masasi lairami. Mahaki nupada sejatna koli. Is tauraiba mayam pumnamak singasi karino. Tumina layo. Asumna haiduna lairingai matamda ima haidana saksang thangba maike sumda ngang ama yamna kana kappagi khonjala sitarakpani. Kabita mahaki masasisu yamna kire. Aduga nakal amaromdana khaba mahaki mama ibeni prap tholaaga khaba haidana yamna kana lawi. Khaba sumamit asingang sangang makai pangthoraklabani. Khaba phuk hogolakle. Aduga mamada mamai laisilakpa matamda khaba gi saktam adu yengbada kiba saktam oina tawri. Mahaki lengjumda angang masa amagi saru polang oina tawba angang masa amagi mitam oina su tawba mitam ama tongduna lairibado mama ibeni no uthori. Masa nupa khaba da yamna kana kawi. Khaba su masa se gyan lakle. Gyan hek lakpaga ima bu kedaurage. Bunga la khara thuna sangsi nangna tawri bomo mo tawsinga do karino ima tasengna yamna kire. Haidana prap sangminarakpani. Asumna saksang de hek yauba matamda saksang asisu kanagumba sapu kana karigumba posak amana humjilaklaga sapu asi khangai haidorakpani. Mama na yamna kana thingjili khabadi masasi gyan ama imang mangduna lairi. Bunga nangna tawriba thabak singasi karino imadi yamna matha sare kisu yamna kire. Yumasigi akoibada angang ama kappa laubagi khonjela matarakliba duga ngasai gi sasi tumba hogdorakpagumna angang amana aigi lengjum masida pairakpagi sawumga phangliba asigumba thawdo asi karino ha nangna kai tawruragi. Khabangi haktang ditumina lai. Aduga muksumama ibeni da thokiba wari mayam singada loina tamle. Ibeni na kadai khusa singado kadai piraklo khusa singado. Ima khusa singasidi piba yaroi. Aina sanagadaba mayam ama watli. Hai nangna sanaba yaro se khusa singado piro imada. Asumna khusa singado munnaringai matamda mapal thangba sarugadomda angang amana yamna kana nokpagumna makhol khara sutarakli. Asumna tamthiraba khonjel singasi tarakpa matamda mamado khusa munbaga loin hekta kawkhare. Ima su imagi mafamda pothajaroro haisoi famda potharagi. Ibungo nangbu ngawrabro asuk tamthina tamnaraba maksida ai thanda potharo hairibase la magi kasida nang su potharu la. Asi haidana mama masani mak ibeni gi mahaki ka da pothana ba haidana masano pa khaba su pusingkre. Asumna no ngale angang kapagi khonjel mayam singasisu asum tamna loisingkre. No ngalak laba matamda ayuki sa insang thongna ba haidana asumna matam khara hawkhre. Kabita su sakhum changba yaraduna mahaksu insang thongna ba haidana makhoigi hingkholdagi insang mana masing hektuna leiringai matamdani. Hingkholdugi matai thangba sarugodomda khanagumba misak amana lenglakpagumna Kabita mahaki masasi sawum khara su phangi. Kabita na karino haidana yingthoba matamda angang masa ama mami sami oina hingkholgi matai thangba kasil adomda lairibado mahaksu rakle. Kabita khara sangsilaga yinglubani adubu kanagumba amata lairamde. Tauraiba bok matawsing asida Kabita hingkholdagi prap tholakpani. Mahaki tung thangba sarugo somsida una mayam marak adomda kanagumba ama lakpagum insang mana masing marak adomda soro naibagi makhol ama khara sutarakle. Kabita na phatlai thoktuna yingluba matamda angang ama musin muna ima haidana makhut masasi sangna tinthorakpani. Kabita madu uruba matamda insang mana heklamba pumnamak singado loin hekta langkhaiduna mahaksu sangsilakpani. Asumna sangsilakpa matamda mahaki nupa Rabi amadi Sharasu lairibani. Sharatna hai imo ibema kedauragi nangbo.
ꯕꯥꯕꯥ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯔꯠꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯠ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯏꯅ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ? ꯐꯅꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯂꯩ, ꯇꯥꯛꯀꯦ, ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯗꯁꯨ ꯈꯥꯕ ꯀꯣꯌꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯌꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯌꯦꯝꯕꯅ ꯈꯥꯕ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯁꯥꯗꯣ ꯃꯪꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯪꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ? ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ, ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯀꯣꯌꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯕꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ꯫ ꯔꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫